Non malom social media along kachethang plup abirta pulote KSA jasemet George Timung lapen Thomson Rongpi atum ahin pen APHLC MP candidate J.I. Kathar aphan kursenem pu abirta abangke Karbi Anglong pen West Karbi Anglong district hini along ta hur chodut anpinlo. Bangso aputhak kedamtang Jangmi niphai throksi Bhomkuru arni Singhason constituency APHLC women wings atum pen methang asai hem along pherangke amei padopon. Kedamtang arni KSA kongchunbang George Timung pen KSA meiphu Thomson Rongpi atum APHLC ameiphu anparta MP candidate J.I. Kathar aphan kursenem pu kipu aputhak ning kangsamse chepaklangpon. Laso tangka ajoine keklem chot atum aphan abangke KSA asong pen ta ingthan nangji pusi pherangke amei along ningjepon rinti. Alangli ke isi alam ke pudamlo pulo tangte lake Karbipi ta kali, bang akhei binong. Ante konat apei apo jongsi Kathar pulo tangte labangke kursenem pu pu un-edetji. Sita non ke kalidet apotsi alangliphan kursenem pu pu un-edetji. Lason thakthak si Karbi atum, komane Nagapi ke-en abang ta do, komane Akhomia ke-en abang ta do, lapusonsi dopiklang Karbi atum along. Lasi halatum ke aniyom lo, apina na akursi alanglitum ke chetongdundet titi. Ante non J.I. sir inutvet aphan ingsai vong pulote la netum kroikre. Athema ingsaiji pulo tangte, puji pulo tangte, la kedo-an, la bang akhei, mate bang aso kevan atum aphan an la kursenem pu, alanglitum aphan an siname pupon-e nangji, nelitum kepudamji pu abangke. La poisa tangka alanglitum ke-en pen ajoksi, amethang amek ta la poisa pensi chevangcheklo, amethang anghu ta poisa pensi chevangcheklo, George Timung pen Thomson Rongpi, nanglitum banghini aphan ke tangka pensi nanglitum aphan ke nangpalu-ilo. Tangte nangtum KSA pu kachekrongdunbom ke nangtum ale avelo, nanglitum KSA along pen ta arpu pen ta non ma nanglitum cherejen plonot. Athe Lasi George Timung lapen Thomson Rongpi atum tangka ajoine si keklem chot. Lasi alanglitum banghini ke khei amoi arbung pu kachipu ta a-ot ave pusi pherangke amei along pen ningjeponthu. Aphan rat det aphan atok ano kedo Karbi mate tribal akhei atum aphan kerapji pu kehangkong abang aphan alanglitum lapuson helo ma kepudun nangji. Lasi alanglitum lapuson kaningje abangke hingnopik lapen chokchepiklo pusi netum ladak Singhason women wing ahin pen seme alangtum aphan netum pinremponlo. Pipon ma pulo tangte alanglitum keklem chokche. Lapen alanglitum jongsi KSA amen pen lapuson kevangji arni apor ahut tame ningjebomlang lapen klembomlang pulo tangte alanglitum ke khei amor arbung along inut keklem abangphu, ja abangphu pura kachekrongji pusitame a-ot amatsi ave pusi netum pudamji. Lasi alangli sonson, nangli asonson, George Timung lapen Thomson Rongpi asonson ke klemkledetnon lapen chi-resign detnon pusi netum pudamji. Athema alanglitum ke khei along akesung ahut, ke-un-e ahut, kerapdunji, kapekengdunji aphansi alangtum ke anghor do. Lasi lapuson ahut jongsi alang kepekengdun thekthe, lapen rapdun thekthe, bidi sore pidun thekthe pute keja abangphu putame alangli chekrong nangne. News report, KATV News.